Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci yɛn diaal ner ni ci na gua̱n diaal kɔn a guiy yɛn a thi̱n kä liŋ yɛn a thi̱n. An nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ala kuäär Division 20. General Mary Yaŋ Dɔw ba bä raar tämɛ kɛ jɛn ba yɛ bä kam update diaal kɔn a ci tuɔɔk. Ci nɛy diaal ti ŋuan kɛn cikɛ diɛɛr kä cikɛ yuat kɛ telponi. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ŋu ci cäŋ a walɛ mɛ cɛ kään thilɛ läri ta̱a̱ lipä. Ɛn tɛm bä bä raar kä te kɔn kɛ good news. Te kɔn kɛ good news a i̱ ɣöö biba. Kuɛ lar biba gua̱a̱th ti thi̱n ɛ weri biba. Ŋän bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Luaŋä kɔ bia mi thi̱i̱dan bia cia kɛ nɛ kɔn ɛn ɣöö jɛn. Min liɛɛbä kɛ jɛn gua̱a̱th a bär nan kɛ liw liɛɛbä ni min nan a ci tuɔɔk kä nɛ kɔn. Ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dee ni kɛ cikɛ ka̱c raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛ dan ala ɣöö ca nɛ kɔn ca kä attack ɛ kɛn rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Padoi Payam. Kä Akobo West. Cikɛ jiɛn ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ guiir ca kuakiɛn diaal ca kɛ yan ɛ kɛn wäkɛ wi̱i̱ kiɛɛr wäkɛ kä London. I̱ kɛn wäkɛ kä London la UK, la UK lɔkä. Dhɔriɛn ni la UK diɛn ni Akobo Green Town, ala Greenland. Ruac la yɛn a liŋ la kɛn a la ni ciaŋ ala ɣöö ci ja̱ŋ tiw. A jɛn i̱ ba cop ni mun lual ala ɣöö ba wä ni gua̱a̱th ɛn ni kä Akobo la biɛl kɛy. Ci ku ka̱c raar ci kumɛ cɛ mäc kɛ ciɛ kɛ kuakä diaal cɛ kɛ guiir kɛ gua̱a̱th ɛn nan ala ɣöö jɛn cikɛ ka̱c raar. Cikɛ wä röm kɛ thɔɔr duŋ ti̱i̱t. Dhɔr mi cɔal kɛ Padoi. Mi ca lät kä kɛ jɛn pua̱nykiɛn ca bä pa̱r wec kɔ kɛn la rɔ wa, la rɔ̱diɛn wa tuɔ̱ny tuaar. Naath tekɛ bi dee la ɣöö kɛn gui̱ckɛ kä ta̱a̱diɛn anan tekɛ kɛ, ɛ kɛn ci kɛn cieŋ, ala dhɔr col ci kɛn jɛ. Min cikɛ ka̱c raar la ɣöö cikɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Padoi, ɛ kɛn dee kɛ kulɛ jiɛɛn wi̱c kä Padoi. Lɛr kɛ piny wäkɛ kä di̱i̱t ro̱l wec tuɔ̱ɔ̱r. Ni rɛy ruɔ̱p anan, ni rɛy waŋ anan cɛ röm kɛ, cikɛ röm kɛ thɔɔr duŋ ti̱i̱t ala ɣöö cuɛ jɛn jɛ, jɛn mɛ kukɛ teni wän, ka̱n bi̱i̱ ba mɛ i̱ peth ɛ kɛn. La nyiec ni kɛn kɛ gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat dhuaar tin gak kɛ cieŋ ɛ kɛn kɛ lueekiɛn. Ala bi̱i̱ ba la thaayɛ ni gaat kɛ kɔɔrɛ kän kɛ mec röm kɛ bi̱i̱ ba. A walɛ ni mɛ ci ku röm kɛ dee mi ca ŋi̱eec. Cikɛ röm kɛ dee mi ca ŋi̱eec wuni ca ja̱ŋ joc kɛ juɔ̱ny jiääŋ tämɛ ti ruac thokdanɛ ca kɛ joc kɛ dup da̱a̱r rɛw. Cikɛ käny raar kɛ kui̱ mɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ kɛn wäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p Padoi i̱ dee kɛ wä la wäkɛ niɛn kä di̱i̱r ro̱o̱r. Ci ti ka̱c raar i̱ kɛn wäkɛ taŋ nyaŋ bikɛ ja̱l kɛ nhiam cieŋ dɔaar kɛ gua̱a̱th ɛ cä la̱r yɛ cäŋ ëëdan. A jɛn plan diɛn ca rial kä kɛn. La̱rä jɛ bi̱i̱ ba, Division 20 bi̱i̱ ba. Min ca kulɛ lät kä kɛ thɔr duŋ ti̱i̱t ala ɣöö kɛn ca bä pa̱r wee. Ma te ruac thokdan ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Ka rɛy ruɔ̱m ni dɔɔr dhɔr mi cɔal kɛ niɛw niɛw. Bol bi rɔɔd. Bol bi rɔɔd bɛ raar bɛ liŋ ma gɔaa mɛ la̱rä ji̱ mɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl in jɛn i̱ gal i̱ a ɣa̱c ɣöö wen i̱ kä dɔk. Ma bo̱o̱th dhɔl jaak wur i̱ cikɛ jiɛn kä wa̱a̱t kɛn i̱ dee ni kɛ i̱ jɛn i̱ wɛ ma kɛ pi̱w ni wi̱i̱ yiëër. Ni kä kööp bɛ la biɛl kɛ jɛn kɛn ga kɛn a kɛn ca wee col jɛ kui̱c kɛn ɛ wee nan a wee wuni. Ci thɔr duŋ tiɛt kɛ nyuɔ̱ɔ̱m mi lual mi tiɛth mi cär ni kɛ mi cär dee mɛ ilath. Ciɛ nyär puɔt bä kɔ nyär puɔt ɛ duŋ Bol Bärɔn ɛ duŋ ja̱a̱ni. Cikɛ nyieny kɛ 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 ko̱r mi jiɛn tɛm rɔy thokdan ɛ ciɛ mar in ja̱a̱ŋ kuec kɛ ni ruɔ̱p in cuɔth kɛ kɛ. Ca di ba bɛdiɛn kɛɛl ca doth rɛy waŋ pa dɔɔc ala ɣöö ci Nyandɔɔc ɛ kuɔl puɔ̱nydɛ Nyambɔy Nyandɔɔc puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yiër nan cɔalɛ wi̱i̱ yiër pa dɔɔc. Ci Bɔy ɛ kuɔl puɔ̱nydɛ. Jarɛ yiër ɛn tämɛ la ɣöö mɛ rɔy thokdan ɛ cɛ riap rɛy yiër mi ŋäc yi duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t nan la jiɛc ni wi̱i̱ nyɔp. Duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t nan la jiɛc ni wi̱i̱ nyɔp a la rɛy liɛt mi nan in la liɛt pa dɔɔc in la jäl kɛ na ku la car in di̱i̱t la car i̱ wal. Bi yiër ɛmɛ di̱i̱t la yiër ɛmɛ ku la tekɛ rɛy diaal la yiër ɛmɛ di̱i̱t la min mi la rom kɛ gaat diɔak kɛ nyaak kɛ ji̱ kɛ mac nyɛ biɛl. Biɛ ku la wä dhɔŋ la wä dhɔŋ jɛ mi wi̱i̱ kɛ la wä wi̱i̱ kä di̱i̱t rɔ wec tuɔɔr biɛ dhɔŋ cueec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ di baba cuŋ thi̱n. A ciek amär. Ka wurä. Ka wurä la wä ca ti̱n juɔc ca kä juɔc ca kä juɔc ca kä juɔc. Lɛpdiɛn la dap bɛ bɛ leny ni pät cök kädiɛn ciɛ ma lɛpdiɛn la ninɛ ninɛ. La dap bɛ bɛ leny ni pät cök kädiɛn ni piny la wä lɛp jäŋä. Yiëë yɛ ni car nan la wä jɛn yiëë yɛ car ciɛ ma. Yiëë yɛ jɛ yiëë jɛ la wä liɛt dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak cɛ rɛ̈t piny kɛ lɛpdɛ cɛ bap cɛ bap kɛ lɛpdɛ ja̱ŋ. Ciɛ ma cɛ tämɛ cɛ wä lɔŋ ni kä wa̱a̱t. Ala wä jɛn ca gaat tëë kɔn tëë ca lueekiɛn cua̱th. Mi ci thɔr duŋ tiit ku ben. Thɔr duŋ tiit ɛ lar wurɛ dan ɛ ca mɛ ca yɔr nhial ɛ gaat bo̱o̱ cɔ̱ɔ̱r ni cäŋ i̱. Wurɛ dan la wur cäŋ gua̱a̱r ɛmɛ dan kɔn ɛ ri cɔ̱ɔ̱r ah wecda. Ah wur cäŋ gua̱a̱r ɛmɛ ca luɛŋ ɛ wur jäŋ. Mɛ jiö thɔr duŋ tiit ɛ ma ji̱n nɛnɛ nyin ka̱a̱cni kɔ wur mi cuer. Ala thɔr duŋ tiit mɛ puur bɛl kɛn rɛy kakädɛ ni cäŋ ɛ dan ɛ ci ja̱ŋ ɛ lar ɛ wä nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ raan. Cɛ wä nyuur luaadɛ puur ni bɛl kɛn ni rɛy kakädɛ ɛn gat dilä. Nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä kä kɔk. Mɛ luni wä lar ni yɛ gɔn tämɛ te rɔy thokdan ɛ ka juuyä. Ji̱ tɔŋ nyaŋ mɛ ba lar yɛ gɔaa wä bia raar kɛ gääkni yɛn män diaal ni te gua̱a̱th mɛ na̱a̱kɛ kɛ na̱a̱kɛ kɛ lany. Ka juuyä ɛn tämɛ ca tɔŋ nyaŋ mɛ kɛ nɛɛkɛ la wä jɛn bikɛ wä rɛt guɛy jɛ bikɛ wä pɛn ni ɛn däär di̱i̱t mɛ kä jɛ ba dup ja dɔr ɛ thɔŋ mi. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Ca kɛ rɛt ɛn gua̱a̱ bär ɛmɔ kɛɛliw. Ciɛ jɛn ci tiri bɛ ben ala ɣɔn liɛt dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr mi ah dhɔr rɛy dhɔr ni cɔal i̱ yi̱t dit ɛ dhɔr nan cɔal kɛ dhɔr ni cɔal kɛ Walgak. Ala mun ɛmi nan ca luɛŋ kɛ dɔ̱maaydiɛn jiääk ɛ nɔŋ kɛ kä wur mi cɔal kɛ Museveni. Ca yɛy kɛn kɛ lɛpdiɛn wec gua̱a̱r tämɛ lɛp jäŋ a kuɛl a lɔw dhɔr mi cɔal kɛ wa̱a̱t la wa̱a̱ wa̱a̱ yɛ yɔ̱p pi̱w kä Mathur ca jɛ luäŋ kɛ la̱k. Ca rɛ nɛn mi lual mi jiääm kä nɛn nɛn kä biba. Ca rɛ nɛn mi lual mi jiääm kä nɛn nɛn kä biba. A jɛ ruany lar yɛn ɔmɔ yɛn Division 20 kä social media kɛ maarɛ diaal ɛ ɣöö jiayɛ rɔ̱dun. Jiɔni yɛ ɣöö jiayɛ rɔ̱dun ci gua̱th cop kɛ gua̱th kä tëë diaal tëë kɔn la lar jɛ yɛ ɣöö yɛn tin kɔn lat kɛ kɛn ɛ kɔn tɔ gua̱th ma ŋa̱c kɛ luɔt yɛn ɛ kɛn. Jɛ report ɛ ka̱m kɛ kɔn ɛ täämɛ kɔn in diaal kɔn te kä social media ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö kumɛ mi jɛn i̱ wi̱i̱ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ. Köpɛ jɛn ɛ UK. Köpɛ ba copɛ wur jäŋä mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny. Gäräŋ Atɛny ɛ but yɛn kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä yɛn nɛy tin diaal kɔn kui̱ yɛn mi tuɔɔk kä mi cɔal kɛ AI. Lɛ yɛn a jiöc a yɔ̱ɔ̱c ci Gäräŋ Atɛny cɛ cop nyandɛ ci dhɔr cɛ cop ni kä Köpɛ. Ca jam ba wä latdɛ kɛn ni kä ni̱em ni ti kɔn ni kä Köpɛ. Gäräŋ Atɛny jɛn puɔ̱nydɛ lä ni la kä kɛ cäŋ däär. Cɛ la lä kä cɛ wä ci wä ni rɛy köl mi tëë thi̱n. Köpɛ mi nan copdɛ kɛ jɛ a lar jɛ ni gɔaa bä mi wä yɛn a wä liŋ a wä cikɛ cop kä Köpɛ mi nan cikɛ cop thi̱n. Kɛnɛ Bol Brown. Kuɛ ŋa̱c gɔaa wä canɛ thil wec nuɔ̱ɔ̱rä mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi te tekä. So lar ni yɛ lär ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca kä wä riaw kä dɔɔr ɛn tämɛ te rɛy thokdan ɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔn te kä wa̱a̱t guɛc jɛ bikɛ jiɛn ɛ wäri. An cɛ duth thi̱n ɛ cɛ duth thi̱n. Jɛ ruac in lar yɛn amɔ. Cɛ duth thi̱n. Cikɛ riaw wala wä kɛn pa̱nykiɛn. Cikɛ lal ga̱a̱c ɛ gɔl gɔaa lal go̱o̱ŋ kɛn diaal gɛɛl ca rɔ lal ga̱a̱c rɛy bil geeni kɛn diaal kɛn diaal gɛɛl tämɛl gɛɛl. Thilɛ yun a puɔl guɔmɛ ba luɔl guɔmɛ kɛl gɛɛl. Cuŋä yɔt kä ji̱ ram ɔ kɛn diaal gɛɛl cikɛ lal ga̱a̱c kɛn diaal gɛɛl. A kuɛ lal ga̱a̱c yɛl gɛɛl thuɔl guɔk. Cikɛ lal ga̱a̱c kɛn diaal gɛɛl kɛn diaal geeni diaal gɛɛl kɔl gɔn ca kɔl guɔny wal go̱o̱p bikɛ wal go̱o̱p rɛy dhɔr gɔal kä a köl go̱o̱pɛ. Cikɛ bi col go̱o̱p kä a köl go̱o̱pɛ. Ca kɛ rial gɛw kɛn diaal gɛɛl tämɛl gɛɛl thilɛ ral gɛɛl mɛ ku jal ga̱a̱r ciɛ mar ga̱a̱ri kɛ yun a puɔl guɔm. Kɛn diaal gɛɛl ca kɛ lal ga̱a̱c kä kɛn yun a puɔl guɔm ni kiɛn diaal gɛɛl kɛn jal ga̱a̱ŋ ci jal ga̱a̱ŋ lal ga̱a̱c. Ci thal ga̱a̱ŋ diɛn gɛɛl cɛ pɛl gɛɛl thil gi̱n wal go̱o̱p kɛl gɛɛl bikɛ lal ga̱a̱c rɛy dhɔr gɔal. Jɛ ruac lar yɛn amɛ yɛn nɛy diaal liŋ yɛn thok ɛmɛ kuɛ translate kuɛ lar nɛ kɔn. Ram mi liŋ yɛn thok ɛmɔ. Thok kɛ wa̱a̱ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Bä ruac yɛn ni kɛ thok kɛ wa̱a̱ ni nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lal ga̱a̱c cɛ jal ga̱a̱ŋ lal ga̱a̱c cɛ ku tol go̱o̱k lul guur wal guɔy. Kuɛ liɛl gi̱n wal guɔy ɛmɔl gɔɔ. Thok kɛ wa̱a̱ ni dak kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ci jal ga̱a̱ŋ lal cikɛ lal ga̱a̱c cikɛ bi col go̱o̱k kä jur guur kɛn diaal gɛɛl bi cikɛ lal ga̱a̱c. Min dɔ̱ŋ ɛ bä nyɔk kɛ la̱r yɛ mi la good news mi gɔaa mi la̱rä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ youth ɔ mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Lɛpdɛ la rɔɔkɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area cɛ jɔw ɛ puc ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy bath ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɛ näl gäk ɛ jiɛl giɛ kɛn Bor Gol kɛn dial giɛn mani del gee ni kɛl giɛn ca kɛ thul gök ɛ del gee ni ti kɔl gɔn in bel gee. Del gee in Bor Gol in bel gee rɛy dhɔr gɔn mi cuali. Gre kä ku jɛpɛ. Rɛy mɔr leni a cikɛ jɛpɛ ni kɛ mɔr leni. Wec in bumbum in cɛr kɛ wec in ca del gaat lɔkä. Ko̱n gaat diaal kɔn la nak na kɛn gaat lɔ la ti la kual kɛ kɛn ja̱ŋ buɔr ba kulɛ naŋ. Ŋä yɛn ɛ wee ja̱ŋ buɔr la kual gaat kɔn kɛn la kɔn wee gaat naŋ kɛ ɛ ji̱ ɛ jɛpɛ ni cikɛ kɛn mɔr leni. Ca pay bɛ pay na wä dee rɛy ko̱r ɛmɛ wee kɛn ɛ dee kual gaat kɔn kual kɛ kɛn kɛ Bor. Bor la kual kɛ gaat kɔn kɛn ba kulɛ nööŋ jɛpɛ ni kɛn ba wä kɛ wä kɛ kɛn. A jɛn cap yɛn ca kulɛ lat ɛ kɛn kä gaat ni wee rial kɔn la yɛn ka nɛn la bä bi luny jaw bä bi nyiee kɔn kɔn lɔw. Gul ka gaat kɔn. Ala ɣöö kɛn mɔr leni cikɛ nɛy ti jiɛ ci wä gul a wan nɛy ti la kuël a wan ni jiɛn cuali Bor, Bor ci dunia pɛn cɛ thaak diɛn pɛn thi̱n wec gua̱a̱. So jɛn a lar yɛn ɛmɛ ɣöö bi̱i̱ ba cɛ rɔɔdɛ wäl kä jɛn ci thɔr duŋ ti ben thɔr in tɔt. Hey, thɔr in tɔt. Ala dee jɛn ɛ gat mi ci a cɛ lɛ ruac thi̱n a cɛ lat ruac mi ciɛ kɛ ɣöö ni. So min ba lar yɛ jɛn ɛ la kamɛ yɛn ɛmɔ ɣöö jɛn ci ko̱r ci nyieny kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ko̱r ci nyieny ɛlɔ̱ŋ. Ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö ko̱r thɔɔl luaak ɛ ca lat ɛ ŋundɛ nyi yiëël jɛn cɛ pɛn thi̱n. Ɛn gua̱a̱th nan nyieny na thi̱n watdɛ jɛn thɔɔl luaak. Ko̱r thɔɔl luaak ɛ ca lat ɛ ɣöö ba mac ra ba mac ba mec ba wä kuany ɛ gölä. A jɛn ci tuɔɔŋ walɛ gaat Jinub Sudan tin kɔn ca nöŋ a wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn mec kɛn. Ca lat ni jɛ duum mac la ɣöö mac ti mɛ ca ku päl jɛ la gääk duëël. Bi ba cɛ ruac mac cɛ päl jɛ ko̱o̱m mec tin kɔn tin diaal kɔn ca nöŋ kɛn diaal. Mäni dɛy mec ni thil mi lat kɛn yɛ. Thil la kɔn riɛk dɛɛni kä thil la kɔn riɛk la riɛk mecni. Cikɛ kap kɛ mec man ca kä disarm ma gaat ma nyɛr. Tämɛ ruac thokdan mäni ji̱ ram kɔn division 20 te kɔn kɛ disarm dan dhiec ca kam kɔn dɛ biba wiaa biba. Kuɛ lar biba division 20 biba ca kɔn moc kɛ disarm dan dhiec te kɔn ca ti ca wä käp rɛy waŋ cikɛ riaw. Ci jal gaŋ lal ga̱a̱y. Ci thal gaat diɛl giɛn cɛ pɛl gɛn thil gi̱n ci jal gaŋ lal ga̱a̱y. Jal gaŋ cikɛ lal ga̱a̱y. Kul gumɛ mi jiɛl giɛk ɛ dal ga̱a̱n ci bel gen kä jul gumɛ wɛl gɔ bɛ nuɛl guɔ̱ri diɛl giɛl kɔl gɔn te rɛy lɔl gɔɔ kä bɛ kɛ bɛ thul gup. Kul guɔth i̱ cal gaak lɔl gɔɔ cɛ kul wɛl gɔɔ nil gi̱. Thilɛ gɔl gua̱a̱th mɛ cɛ wä thil gi̱ cikɛ lal ga̱a̱y kɛn diɛl giɛl ca uniform buɔm ni kɛn diɛl giɛl cikɛ thil giɛl mi bi jal ga̱a̱k kɛ kɛl gɛ cikɛ lal ga̱a̱y. So thilɛ dee mi jiɛc mi bi loc jɔw. A jɛn kualɛ lɛ namɛ la wä nyan ɣän kɛ yɛ tip yam. Jinub Sudan ni kɛn ni gal tekɛ kɛ dee mi te kä Rwanda mäni dee Rwanda ba nööŋ kä bɛ bä riaw. I̱ kɛn tekɛ kɛ dee ja̱a̱ŋ mi te kä Rwanda kɔn bakɛ kulɛ yuth ni gat dɛl Nil. Ba kɛ nööŋ kä gat dɛl Nil ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ba kɛ bɛ timɛ kɛn. Kɛnɛ gaat bulitin kɔn kula gaat nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛn i̱ bakɛ bɛ timɛ kɛn ciɛ mi ca lat ɛ kɛn kɛ lɛpdiɛn in ɣöö kɔn i̱ bakɛ kɛ nä. Ɛ kuɛ tɛm ni i̱ kɛn i̱ kɛ run an dhiec ti bɛ thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ wut raan kä alɛ ni̱i̱l mɛ bi ruac. Kä kumɛ Jinub Sudan i̱ mi ci nɛ i̱ thɛt kɔn ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö ci wur jäŋ a jɛ ku nyuɔ̱th na ɣöö Jinub Sudan. Lor ni jɛ pi̱ti wä bɛ gaat kɛ bɛ kä thuk kä kuoth ɛn ku gaat ɛlɛ ni̱i̱l a ca ci wäni. Mi cieŋ ci ti ria̱a̱c ya̱a̱ ciɛ mi nɛɛnɛ di̱t ci yɛn ɛn cɔal wä lony. I'm sorry Kuoth Nhial. Ca la lar ji̱n ciaŋ wä cuŋ lɛp ɛn wä wi̱i̱ ɣöö mi jiääk. Division 20 biba. Wur ɛn ɛn cɔal wä lony ɛn ɛn cɛ jakä ɔ jɛn wä lony ca bɛ pany a wä today ca jiɛ wa gar jäŋä. Mal gaan ca lol gomɛ jal ga̱a̱ŋ a wa jɛn mëë dal gaan ca yɛ dal gaan rɛy dal gaan mi kä cu lul guuk. No. Ca mal gaan lol gomɛ jal ga̱a̱ŋ. Lol gɔɔydɛ mi dal gaan a lol gɔɔy jal ga̱a̱ŋ ni. A jal gɛn a kui̱c ɛn a nɛl gɛn a wol gɔɔy cɛ cuɔl guɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋdɛ mɛ mɛl gɛ. Ɛ mi dil gi̱i̱t la wol gɔɔy cɛ dee cal ga̱a̱ŋ kiɛ kɛ gal ga̱a̱ŋ. Tëëkɛ juɔl guɔ̱ɔ̱r mɛ bär gär. So jɛ ruac lar yɛn ɛmɔ. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Lar nɔ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Gua̱n ɛ diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n. Jiɔn ɛ biba biba. Ca rɔ diɛn wä thiam kän tämɛ te ruac thokdan ɛn dhɔr mi cal kɛ wa̱a̱t in kualɛ guiyɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn i̱ jɛn mɛth dɛndiɛn. A cɛ lɛ namɛ nɔmɔ. Ɣän nyɛ dilä ciɛ mɛ bä la lat ni jɛ. So jɛn ɛnan ɛ lar ɛ yɛ ɣöö jɛn ɛ kɛn ɛ wäk ɛ kä köpɛ cikɛ jiɛn ɛ wäk ɛ kä köpɛ ya rɔ wä thiam. Kɛn diaal an tämɛ nyär puɔt. Ciɛ nyär puɔt, nyär puɔt ɛ duun ja̱a̱n ciɛ ma sorry. Lɛp dɛn ɛmɛ ŋu la wee nyin ja̱a̱n ni nyɔ nɔŋɔ. Ja̱a̱n yɔal bol bi rɔɔnɛ. Bɛ wee ma nyin kɛ mɛ la kua̱ny nyin kɛ käŋɔ. Ya. So jɛn an a lar a yɛ mi ciek kɛn ɛmɛ yɛn ciɛ maari diaal kɔn ɛ yɛn ɛ iliŋ ɛ jɛn an a pen wä ba ba raar. Mi gɔaa dɔ̱diɛn an a ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben ɛ wee jɛn kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ mɔrɛ leni. Cikɛ jiɛn cikɛ wä rɛy dhɔaar nɛn dɔ kɔn i̱ cɔal kɛ Bor. Ca mor ca Bor ca kɛ wä ner ɛ kɛn. Ca kɛ wä lɛt kä malɛ. Ca män jɔɔk ni ti kɔn i̱ ca cɔwkiɛn ben ner ɛ lɔɔkä ca kɛ ruɔt tuɔɔk däp gaat mɔrɛ leni. Lar ɛ yuth mɔrɛ leni lar ɛ kɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Greater Pibor ca mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Greater Pibor ca mi gɔaa ca lat ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ min ca lat. Ma la liŋ yɛn ɛmɔ ji̱ thieekä ca wec cu rɔ mi nɛn ciɛn ciɛ gaak ca wec rɔ mathin. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor kɛnɛ Lɔw. Kɛ Pangak tekɛ nɛ. Kɛn ɛ ti la nhɔk kɛn ɣöö nyi̱i̱ŋɛ kärɔɔdiɛn mi tëë mi nööŋ raan kä kɛn dho̱r da̱a̱n diɔ̱k ti̱ti̱. A yɛn cieŋ ci wä niɛn dee jäŋ a bä rɛy dhɔaar anan bä. Dee gaat Bor cär ben kɛ jɔkdɛn ja̱ŋ a ben ɛn i̱ waŋdɛ. Cɛ ji̱ Greater Pibor cɛ kɛ denä. Cɛ yɛ salute yɛn youth in kɔn ɛ ci jiɛn ɛ Greater Pibor Administrative Area ca nɛy ti jɛ naŋ 54. Ca kɛ bɛl dup ɛ kɛn. Nɛy ti jɛ naŋ 54 ti la dee ni kiɛn. Ci duɔ̱niɛn kuɔth thi̱n ciɛ ma mi̱eth ga̱a̱c ni ti gua̱a̱ bi wä thi̱n ɔ. Ma ya̱rä ku tuɔ̱m Jinub Sudan ɔ wi̱i̱ nɛy ti wäth diaal. Mi̱eth ga̱a̱c ci thaak diɛn jɛ pɛn thi̱n i̱ rɛl a thaak a luaam a ŋuɛl. So jɛ ruac lar yɛn amɔ wee jɛn ko̱r nan ci nyieny mi nan cɛ tekɛ thaak ni da̱a̱n diɔ̱k ko̱r cɛ min ɛlɔ̱ŋ. Cɛ min ɛlɔ̱ŋ cɛ rom kɛ thɔɔk duŋ ti̱i̱t ala ɣöö jɛn bi ba ca ku piöth ɛ walɛ kɛn ca bi nyɔ ala kɛ cua cuŋ ala ɣöö kiɛ kɛ mac kä piny ɛ kɛn lar kɛn ɛ i̱ thilɛ mi yal ɣac ɣöö bi ma bo̱r yo̱o̱ ruac ɣac. Ciɛ mar wur jäŋä mi na ciɛ ma muɔth yɛ lɔc tɛth ji̱ wur nan ci lar wur jäŋä ja̱ŋ yɔal ma bo̱th dhɔl. Ja̱ŋ ɛnan ɛ ba ku bɛ ruac ni muun gua̱a̱r dɔ̱ŋ ɛnan ruac jɛ lar jɛ bi na wä ni dɔk dɔk kɛ ŋa̱a̱ni dɔk kɛ nuääri. Dɔk kɛ nuääri. Dɔk ti kɔn ca ɣac ɣöö dap rɛydiɛn. Ca jɛ dap rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ mun dɔk ɛnan ca jɛ dap thi̱n ɣac ɣöö ɛ party. Ca dee lar ɛ bi ɣac ɣöö bɛ wä kä dɔk kuɛl wä kä dɔk kɛ ɣöödi kä dɔk kɛ nuääri. Ciɛ ma bo̱th dhɔl. Kuoth wei. Kuoth wei. Kuoth wei ciɛ ma bo̱th dhɔl kɛnɛ wur ciɛ ma ca dhɔl a ca dhɔl ɛnan ca a ca laŋ ken bɛ ŋa̱r ŋa̱r ma bo̱th dhɔl kɛnɛ wur mi yal bol ma kuëë. Laŋ ken ɛnan thilɛ mi la ja cop. Laŋ ken ɛnan thilɛ mi la ja cop. Cu gaan nyi rɔl cua dhɔr mi cual kɛ laŋ ken cua bɛ ŋa̱r ciɛ ma kuoth kä mi nɛy ma bo̱th dhɔl kɛnɛ wur mi yal kɛ bol ma kuëë ciɛ ma. Ciɛ ma gat jiöwni la lar kɛ mar ma mual diaal. Gat jiöwni. Wurɛ nan ci ji̱ jɛ ku tekɛ ta̱a̱ nan jɛn cɛ ku tuec kɛ cien. Ma bo̱th dhɔl cɛ tuec kɛ cien. Bɛ nɛy ba da̱a̱k kɔn nuääri ti li̱w kɛɛl dɔk kɛ nuääri. Ma mual diaal lɔc tɛth ji̱ lɔ̱ŋ man nyaat bo̱r jiö man dee mɛ bo̱r. Ma ram mi gɔaa. Lɔc tɛth ji̱ lɔ̱ŋ ciek cɛ waŋ dɔɔk kä nyɛ cɛ waŋ dɔɔk ŋa̱c jɔc ɛ wɛ i̱ dap thok duël ma ko̱k ko̱k. La lat in i̱ riet ti thuɔ̱ɔ̱m a din bä kuoth i̱ poth ma mual diaal nɛn nɛ yi̱ kɔn gaat nuäär diaal. Gɔaa wä ciɛ luɔc ɛ jɛn ɛ wur jäŋ a puc ciɛ wur lɔɔkä a ciɛ wur lɔɔkä ciɛ ma cɛ rɛm ëëdan ɛ kɔn riet mëë naŋ dee ni lur a cuɛ wee i̱ ji̱ käny ɛ tɔ̱ cikɛ nɛ kɔ a cuɛ dee li̱w nɛ kɔn lɔk tin thuɔ̱k ciɛ ma yɔn ɛ dee li̱w kɔn gaat bo̱r cä. Cɛ cɛ ri̱c jɛ. A jɛn ɛ ca nyɔk kɛ mi lar kɛ walɛ i̱ thilɛ ɣa̱c ɣɔɔ mi go̱r nɛ rɛy lɔɔkä nɛ lɛ go̱r kä mi naŋ ja̱ŋ rɛy lɔɔkä. Ɛŋu mi naŋ kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy lɔkä? Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ni tɛn dhɔr nan mɔr leni ca mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn mɔr leni. I salute them. Ca mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ca män jɔɔk ni ya cɔw kɛn ni rɛy lɔkä ya wä tuɔɔk diɛp kɛ däp gaat ca mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ca mi gɔaa lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lɔw ci kɔn te nɛy kɛ mɔr leni cia mi gɔaa lat. Kɛ ɣöö lɔw tekɛ tiɛɛl mi nɛn yɛn kɛ ca ciek rat diɛn ca ya nhakɛ kɛn bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ. Ciek raadɔ diɛn ɛnɛnɛ mi ci ma ŋa̱t kä ciek kä kɛn ja̱a̱ŋ tɔ nɔ. Ci luaatdɛ mi tɔ ciek ja̱a̱ŋ kɔ la guiy jɛ wä wɛ riɛmdɛ wä kam ŋa̱t kä. Dee la wä te ni kuɛ̈dɛ mi dee wä naŋ a ja̱a̱ŋ. Thilɛ jɛ. Ci kɛn a nhɔk a wä ci mɔr liɛni jɛ la wi̱i̱diɛn a wä kɛn ba män jɔɔk ni tɔ kɔn a dap gaatdɛ kɛn cɛ gɔaa lɔ. Mɔr liɛni cia mi gɔaa lat. Keep going. Wiakä wä nhiam. A jɛn ci rɔɔdɛ lat ɛn amɔ. An täm di ruac thokdan ɛ kɛn ba kuɛn i̱ kɛ rɛw diɔ̱k kɛn tin kɛn wä kä biɛl kɛy. Kɛn wä kä biɛl kɛy. I̱ kɛn wä kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat kä Walgak i̱ ka̱n lo̱k kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat dhɔr mi cɔal kɛ Pathai i̱ ka̱n lo̱k kä biɛl kɛy. Ɛ kɛn ni min ca lat rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Kä headquarter da la munda mi gɔaa duel wal in ci nɛy rɔm. Duel wal la min thuɔ̱ɔ̱. Dhɔr ɛmɛ ci nɛy rɔm, dhɔr ɛn ci gaa lɔɔkä pi̱i̱th. Dhɔr ɛn thilɛ kɔ kum mi go̱o̱r nɛy thi̱n. Ɛ kɛn ni min ca la̱t thi̱n nhɔk nɛy yɛ. Ɛ kɛn ni min ca la̱t thi̱n nhɔk nɛy yɛ. Kɛn diaal ɛ ja̱a̱ŋkiɛn ni anɛ mi cal kɛ da̱k kueth cuŋ ɛ, cuŋ ɛ, kɛ cuŋ mi, kɛ thilɛ pa̱th ni cɛ tekɛ nɛn. Ci riɔpdɛ ci tetdɛ ci ciökdɛ bär nɛ yɛn ɛ ciökdɛ ciök ba, ɛ ci ciökdɛ kɛ ciök bar kɛ dhal mi go̱o̱r riɔpdɛ bär raar, kɛ riɔp bar kɛ dhal kɛ riɔp leni. Ni anɛ jɛ cuŋ ɛ kɛ warɛ ti jiɛ. Bia kulɛ wä ni yɛn ɛ gat kör gat luɔɔk. Ka yɛn ka i̱ cia run kap caap ti kɔn. Mun ɛnan a lar yɛn i̱ gɔaa cia tok bi dɔl ɛn in da̱rɛ wä ti. Cia tok bi dɔl. Lɔw ti kɔn mi ji̱n i̱ guiy i̱ jɛ ci kä joy. Kulɛ ŋuan i̱ ɣöö ki̱n i̱ kä joy. A ba lar ɛ kɛn in dee lɔw thɛr in da̱. Nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r, nuɔ̱ɔ̱r la yɛn a wi̱i̱ dee surrender. Cia bi cä ci bi thuɔ̱ɔ̱n yɛn kɔn. Banɛ rɔ mɔny amäth. Ɛ jɛn ni bɛ kɛ liɛr, ɛ wur na ni bɛ kɛ liɛr, ɛ jɛn ni bɛ liɛr, bɛ liɛr ciw, ɛ ji̱n bi kɛ liɛr, ɛ bi liɛr, bi liɛr ciw. Bi kɛ liɛr, ay ɣööda bi liɛr dhok, ay ɣööda bɛ liɛr dhok. Bɛ liɛr, bɛ liɛr ciw. Ay ɣööda bi liɛr dhok. Bi liɛr, bi liɛr ciw. Ay ɣöö bi ba bɛ liɛr dhok. Banɛ te ni thi̱n mi tɔ kɔn kɛ run banɛ te ni cio̱ŋä. Ci nɛ dee Mataranda kɛ wur jäŋä. Ram mi jiäŋ mi ca dɔny nhiam ka̱a̱ndɛ man palɛ a. Dee tɛrɛ ilɔkä ma la ɣöö jɛn thilɛ mi luny jɔw thi̱n. Kuɛ la ɣöö cɛ kulɛ ba jɔɔny tämɛ ɣöö ca lic ni gaat Alɛ Nil duŋdɛ ɣöö Alɛ Nil yɛn män Alɛ Nil diaal. A kuɛ tɛm ni dhɔr mi cual kɛ a kuɛ tɛm ni kä Shuluk community. A bän ni kuiɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ni kɛɛliw. Tuɔɔn ni jɛ ɣöö jɛn banɛ dap tuɔɔn ni jɛ dap kɛ ɣöö ti diaal kɔn cikɛ li̱w dap ni kɛ. Ram mi tëë cɔw mi ci wä gua̱a̱ mɔ tuɔɔk wiee kä gui̱n rɔɔdu wun a wur. Gui̱n rɔɔdu wun a wur kɔn gua̱a̱ nan cikɛ wä thi̱n cikɛ bi luny jɔw. Bä ruac yɛ wi̱c ŋɔ kä ŋän nya wuni ŋän nyiman wuni pa̱ny ay ɣöö biba. Bä li̱w ala ay ɣöö riɛmdä kɛɛliw mäni mi̱em kä kɛ ay ɣöö. Cä dee Mataranda. Ŋän cä dee Mataranda. Kɛ ŋän ta̱a̱ kɛ cɔw ŋän ɛ ŋän ciek wuni. Okay. Kä ŋän ciek mi ca ŋän nya mi ca dap kɛ gaan manä kɛɛl. Kä ŋän nya mi tekɛ gua̱ni. Mi la yɛn kanɛ la kɛ ruac kɛ ruac na rɛy lɔkä ruac ni ti ci li̱w. Bo̱o̱r i̱ ca̱r bo̱o̱r lɔkä wec gua̱a̱r pa̱ny. Wec da kɔn gaat di nɔy gɛkä wec nan ci baŋ a rɛt. Duŋdɛ ɣöö kɛ riet i̱ ca lat yɛ Ŋundɛŋ kä gua̱a̱r diaal kɔn i̱ ca lat i̱ ca cop yɛn ga̱ŋ diaal kɔn la ruac ɛ ɣaak ɣaak. Gua̱a̱r di kɔn i̱ ca lat i̱ ca cop ca lat kä history Ŋundɛŋ wa ba cop ɛ kɛn ko̱r i̱ ci ku nyieny walɛ mɛ ko̱r thɔɔl lɔa. Nyieny kɛ thɔɔl lɔa walɛ cɛ ku nyieny kɛ ko̱r i̱ jiääk. Kä mec cɛ la dee ba kuany piny ba kä mec gan ja̱a̱ni puc kä mec walɛ. Te ruac thokdanɛ ka̱n kä luäŋ kɛ ka̱mani te ruac thokdanɛ ka̱n ni thok kɛ kuël. Min cɛ rɔ ku leny ni kɛ ciök kɛn puɔ̱nydɛn ja̱ŋ cä kac ni kac la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t ɛ ɣöö kɛn cikɛ report mi thuɔ̱k käm raan. Mi kula ɣöö ben ni kɛn ala ɣöö jɛn ba mi ca thok dee ɣöö kä mi yɔal a Bol bi rɔɔn kula ka̱m ŋa̱t rɔ ben nyin kula ben lueny. Sorry. A dämaar mi di̱i̱t. Cäŋ ni mi ca lɔcdɛ naŋ a ja̱ŋ ciɛ ma tɛɛr riɛm nuɔ̱ɔ̱ri, sorry. Ɛ my big brother, sorry. Cɛ gɔaa dee la̱r riɛn mi jiääk. Ciɛ jɛn. Ka̱n mäc ka̱n kɛn thuk kɛ kuenyɛ tɛ. Jɛn history mɛ ca lat ɛn ɛmɔ. Ca lat ɛmɔ ni ɛma jɛ mɛ wa bɛ dɔp. Jɛn history mɛ ca lat ka lɔ kä ŋäc kɛ luɔtdɛ kɛn. Dhɔr yɛn ɛn a rɛɛd ɛ pi̱w puc. Gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ cɛ pi̱w thi̱n ɛ walɛ jɛn gua̱th ca lat wa bɛ pi̱w thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ca kɛ wä nyuɔ̱th mi di̱i̱t thi̱n, hallelujah. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yiëë gɔaa ɣöö jɛn ɛ nan ɛ tuɔɔk. Ɛn tämɛ jaa ci rɔɔdɛ käm ni kä gaat Greater Pibor. Jaa ci rɔɔdɛ käm ni thɔŋ mi cɛ rɔ käp ɛ duɛk. Tɛɛt tin cikɛ tɛɛt Shuluk community. Shuluk community. Gaŋ dɔr ki̱i̱r jɔɔdun cuarɛ dual. Gaŋ dɔr ki̱i̱r jaa jɔɔdun cuarɛ dual. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛ yɛn gaan manikɔ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɛ yɛn gaan manikɔ ma kalɛ dhɔrun. Ma kalɛ dhɔrun kɛ gaat ki̱i̱r. Shuluk community ŋäcnɛ yɛ ɣöö ma kalɛ dhɔrun cuarɛ dual gaŋ dɔr ki̱i̱r jɔɔdun. Ɛ yɛmɛ nyɔt bɛ kɛn ŋɔ Apadaŋ. Apadaŋ kɛn ɛ lual ɛ yakdɛ kɛɛl kɛ ŋut ɛ yɛmɛ ŋɔ nyɔt bɛ kɛn. Ɛmɛ ya mɛy rom bɛ ko̱run bia kɛ nɛn ba yɛ lor. Cia bi te däär baŋ Shuluk ba yɛ lor. Ba yɛ lor. Ba yɛ lor ɛ Nuɔr Bil. Nuɔr Bil ba yɛ lor. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɣɔam kɛ ni yɛ kɛ jɛn wur lɛw lɛw na la ja̱ŋ cɛ bɛ jɔɔy ɣöö man ca lom ɛ ja̱ŋ ca kulɛ dap ɛ ja̱ŋ jɛn te jɛ lɔc ciɛ lɔcdɛ ri ciɛ lɔc Shuluk. Ɛ jɛn kualɛ nöm ni Pa̱a̱rɔm. Mëë jiök ɛ Pa̱a̱rɔm ɛ ɣöö ji̱n ɛ lɔc ko Pa̱a̱rɔm ɛ nan ŋa̱c jɛ ɛ wur lɔcdɛ ɛ wur tɛt te lɔcdɛ tɛt. Te lɔcdɛ kɛ Shuluk community wur nan wur cɔal i̱ Pa̱a̱rɔm. Ni ɛmɛ nɛn yɛn ɛ la wä wɛn a wɛ kɛ nɛ kä Pangak pua̱a̱th kɛ ni jɛ tɛt kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ ba kulɛ däk kɛ Nuääri. Bi nɛ yɛ forgive. Shuluk community bi nɛ yɛ forgive. Bi nɛ yɛ forgive kɔ yɛn kɛ yɛn thuk duël, yɛn thuk duël mi tɔt kä kɛ yɛn jiɛɛran kɔ kä kɛ yɛn nɛ kɔ. Bi nɛ yɛ forgive ba yɛ luäk gaŋ dɔr ki̱i̱r. Gaŋ dɔr ki̱i̱r jɔɔdun bɛ yɛ luäk. Apadaŋ ti kɔn bia kä ŋuar däär a wa ba lueekiɛn wä tɔŋ. A wa ba lueekiɛn wä tɔŋ. History cɛ pɛn go̱thdɛ. A wa gua̱a̱r nani bi ki̱i̱r wä tɔŋ. Mëë ca wee wan kɛ jɛ pan thok duëël man nyɛ guɛɛr. Ɛn kueer ɛ liŋ yɛn ɛ pan kueer lat jɔ̱ɔ̱r ɛ nyieeny ko̱r thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Guit County a jɛn thok duëël ɛ dapkɛ a jɛn pan nɔmɛ dapkɛ nyɛ guɛɛr thi̱n. Nyɛ guɛɛr ɛ ku la cië lat jɔ̱ɔ̱r ɛ ku lat jɔ̱ɔ̱r ɛ lɛ nööŋ ɛ la ɣöö kueer ku na lɛ nööŋ dɔɔr. Nyɛ guɛɛr ɛ jɛn thok duëël yɛn ɛ mëë pan nɛn yɛn ɛ ti ri̱i̱k kɛ ŋuɔ̱t. Mɛn ba la̱r yɛ gɔaa. Ko̱r mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ jɛn ɛ ko̱r kɔn nhial. Ɛ jɛn ɛ ca bi jo̱o̱c ni kɔn. Ŋän ɛ jɛn update ɛ ba ka̱m kɔn ɛnɔmɔ ɛn ɣöö mɛy tëë ca lat ɛ ɣöö jɛn thɔɔl lɔa yɛn ɛ ŋäc yɛn history thɔɔl lɔa ŋän ɛmɛ la liɛŋä kɛn ti ri̱i̱k. La liɛŋä kɛ yi wa ɛn thɔɔl lɔa mɔ kɛn ɛ jɔk lɔa gua̱a̱r guɛy kɛn rɔɔdiɛn ɛnɛ. La nɛ ret kɛ jɛ ŋua̱a̱ mɛ ba wen ɛnɛ inɛ mɛ i̱ jɛn thɔ̱ɔ̱l lɔak i̱ wa ba ja̱ŋ bɛ joc thi̱n. Ciɛ ma jɛn gua̱a̱ ca ja̱ŋ joc thi̱n walɛ. An ko̱r ɛmɔ wa ca wee bɛ miɛc kɛ miɛc mi di̱t kä wa cɛ miɛc ɛ puc ɛ ko̱r. Ko̱r cɛ rom ni mi nanä kɛ thaa 3 mi nɛn yɛn kɛ thaa 3 kä Africa. Ta̱a̱ bupä la ɣöö liepä la guɛy ni telephone. Pay kä bɛ joc ni ɛ wäärä kä jɛn ca joc dup da̱a̱ rɛw. Mi gɔaa te thi̱n ɛ ɣöö lɛp jäŋä lɛp jäŋä kuɛ la lɔŋ tɛn ciɛ mi lual. A lɛp jäŋä mi lɔw. Min cɛ ku ɣöö raar a lɛp dee la ɣöö ca ku juɔ̱cni ni dhɔr a mac la yor ni jɛ piny bɛ rɔ leny ni kä raar ca kam raar ma kakini. Ja̱ŋ la kämɛ kä raar ma ni kakini. Kämɛ kä raar ma ni kaki. Bɛ wuur kɛ puɔ̱nynɛ mi raar ni ca dam jɛ. A gua̱n. Mac ka̱n kɛn luɔ̱ŋ kuëny Manasa. Jɛ ruac jɛ report ca lar tämɛ wä ŋa̱a̱k kɛn wäär. Mäni run wɛ baak kä kɛn nɛy ti ci ku rom kɛ walɛ jɛn bi̱i̱bä. Ɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱ny in bi̱i̱bä mi ca ŋi̱eec ci ma ɣɔɔ i̱ dee in bo̱r. Ciɛ dee in bo̱r. Ciɛ dee in bo̱r cɛ ku rom kɛ bi̱i̱bä ci ku rom ɛ walɛ. Mɛ ku ruac ti thokdan ɛ walɛ in ko̱r ca tɛr ɛ walɛ mɛ. Ca ŋä dee ja ga̱k ɛ wi̱i̱dɛ nä. Ja ga̱k ɛ wi̱i̱dɛ nä. Ca ŋä report. Ca ŋä report ɛ ja̱a̱ŋ. Ca ŋä report ɛ kɛn useless people. Yɛn ɛ biaŋ ɛ luäŋ, cia ŋä bi luäŋ. Cia rɔ ri̱n kɛ wat ca bɛ yiɛr ɛ bi nyɔk. So jɛ ruac lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar. Jiɔ kɔn diaal ɣöö ko̱r jaath thi̱n. Ɛn täämɛ ruac thokdan ɛ tin kɔn ɛ ca juɔc kɛ nɛw niɛw. Ga̱r ya kɔɔriɛn. Tin kɔn ɛ ci wä kä wa̱a̱t ɛ täämɛ ala wä la yɔ̱k kɛ yɔ̱k yɔ̱k ma thuuri mi na la wa wan kɛ jɛ kɛ yɔ̱k nɛnɛ dee lep kɛ lo̱k kɛ la̱k ca kɛ luäŋ kɛ la̱k ciɛ ma duɔ̱r cɛ bɛy. A la̱r yɛn i̱ gɔaa kɛ lɛp diɛn ɛmɛ cɛ puɔ̱w dhuaar mi cɔal kɛ dhuaar mi cɔal a kuɛ tuɔ̱n ni wi̱i̱ yɛn kä pat dɔɔc ciɛ ma cɛ bap kɛ lɛp dɛn ja̱ŋ ciɛ ma lɛp jäŋä. Lɛp jäŋ gul a lɛp yam. Ja̱a̱ŋ gul kɛ tɛɛ lɛp ɛ jɛn jɔc kɛ puc ɣöö kɛ late. Kɛ ley. Ciɛ ma lɛpdiɛn wa cɛ car wa cɛ la̱t kä cɛ muec kɛ dhɔlɔt. Lɛpdiɛn wa cɛ car cɛ muec kɛ dhɔlɔt ciɛ ma ja̱a̱ŋ. Division 20 biba. La̱rä jɛ biba. Division 20 biba. Ca kɔn muec kɛ di baba indan dhiec ca ɣar. Kɔn Division 20 kä social media. Biba. So jɛn la̱rä yɛn ɛmɔ bä ruɔdä ga̱r raar ciɛ tɛth lɔc mi a ta̱a̱ thi̱n kä tɛth lɔcdä ni Kuoth Nhial. Bä tɔ̱k dɔl an bä tɔ̱k dɔl. Tɛth lɔcdä kɛ Kuoth ɛmɔ te nhial Kuoth in cak raar. Cikɛ report dee ca bo̱r cäär naŋ. Cäŋ yia kulɛ naŋ a bo̱r cäär tin yɛ kulɛ dap kɛ ŋun. Bo̱r cäär ci nɛy rol ɣöö jɛn tɛm mi derɛ nyɔl läni. Kɔn yɛ mɛ pen ko̱rɛ ci ɛ duŋ kä ɣöö ɛ thilɛ bo̱r cäär. Tɛm mi lat kɛ ni ŋäc yɛn ani gɔaa jɛn kuɛɛrɛ yan yɛ walɛ ku yɛn a wä köpi. A yɛn cia ku naŋ Malual Ciöt ba Malual Ciöt la ba wä ɣaar thi̱n. Bi nɛ yɛ wä jiɛ thi̱n. Bi nɛ yɛ wä jiɛ kä Malual Ciöt. Bo̱r Ciöt lo̱ŋ nɛy ni ɣöö dee ri̱ŋ dee rɔ wä wɛ rol jan. Lakin nɔŋ cia rial kä ɣöö bɛ yɛ wä dap gaat kam lɛɛrɔ. Ciɛ jɛn. Dɔ̱ŋ bɛ tuɔ̱k ni kun kɛ ŋun ni kun diaal kɔn. Kɛ ɣöö jɛn tämɛ ba yio̱o̱kun ba kɛ wä rep yɛn ti diaal kɔn ca yɛ bi la kam fake money ɛ jugual wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ mec kɛlɛ wiak kapä kɛ kam lɛɛrɔ. Duel diaal kɔn ca cuath kɛn ciënɛ ni diaal kɔn ca duel kɛn cuath kä wal ga wal bia tɔt Bor. Believe you me. Duel kɔn ca tɛth kɛn kɛn ca lan kɛ dhi̱n kiö te ca moc ni kɛ ŋa̱t kä ca bil yɛn kɛ duel ti. Kɛ kɛn duel kun jɛ rieth ɔn cuath kɛn cieŋ kun banɛ wä nööri Bor. Wä kɔn nööri Bor. Banɛ wä nööri Bor ala wä jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ kɛ walɛ nɛy kɔn bi tɔt rɛy pi̱i̱ni rɛy gueekni kɛ kɛn bikɛ wä ni kä liap. Kɛ mi̱eth ga̱a̱nyɛ tɔ. I̱ wä liap. Banɛ wä Bor. So jɛn ɛn lar yɛ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar ŋuɔ̱dɛ kɛ mi. Wä mi wa mäc wä dol a ba kä la gua̱a̱k kɛ report in di̱i̱t ba bä raar run kä biba ba bä lar yɛ. Ba bä lar yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ pek gua̱a̱th ɛn diɛn kuak diaal ɛ kɔn ɛ ci ben kä diaal. Ruac in ca lat ɛ kɛn ka̱n kɛ duɔ̱ŋ kɛ kueny kɛ mäc. Mi luni ɣöö thilɛ ŋa̱t kä mi ca lat walɛ. Hi sis, hi. Hi. Ci ner kɛ mal mi gɔaa lɔŋ kui̱n mal mi di̱i̱t ka̱n kɛ luäŋ ama kuany kɛ kɛ mäni ɛn tämɛ. Ala ɣöö thɔr duŋ ti̱i̱t kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal ba kulɛ ruɔl run ba kɔn kulɛ ka̱m report. Puɔ̱ny dhɔaar mi cɔal kɛ Biɛl Kɛy ala Köpɛ Green Town. Wecda mi di̱i̱t Köpɛ ala Green Town. Ayo. Cuɔp wurɛ mi wurɛ naan a tekɛ wi̱cɛ pat pat adan cuɔp dɛ rɛydɛ. Bɛ gɔn pi̱w. Bɛ jɛ kä bɛ ja̱a̱ny. Ɛ UK. Ɛ London lɔ kä dhɔr naan. Ɛ London diɛn. Ɛ London diɛn. Thank you so much, guys. Ba raar kɛ wä jiɔni yɛ wä jɛn jaŋa kɔ bä te raar nɔ mi naan liɛbɛ ni jɛ. Kɛn tämɛ ŋuɔdɛ kɛ mi kuɛ continue. Riɛm na palan. Yɛn ji̱ pal diaal ti kɔn ta pal la ŋän ca pal thɔl. Jɛ la yɛn anɛn te la ba raar la kɔn ŋui̱ŋ ni ŋän. Kä ci Yecu Kritho wä lar wä ji̱n mi ci kä juɔy. A jɛn mi ci kä juɔy. A jɛn a rem ni palu. Cu tok dɔl kä cu rɛw. Lakin cɛ nyanä. Yɛn ciɛ mari diaal cä duth rɛwa. Kɛ ɣöö mi nanɛ te wanɛ mɔ mi duŋ di̱i̱t mi la tɛn kɛ kuɛl mi ciek kɛ mi di̱i̱t la Kuoth a wä ŋun. Mi di̱i̱t nanɛ la nɛ ya wä liɛr ɛ dhok kɔn nɛ tin guɛy kɛ wät ba nɛ liɛr ɛ ciw. Kä la nɛ ya wä liɛr ɛ dhok ciɛ ma la tiam la tiam ta̱a̱dɛ ŋä. Rɛp a palun. Kuɛ continue kɛ pal a kuatɛ rɛwa. Biba. Ɛn banɛ lɛ jiɛ. Kuoth malä puɔth gaat Nuäri diaal gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Okay, mi cɛ dee pa̱t wee yɛ duun dhɔran kä Unity State. Ala wä duɔ̱ɔ̱r tin cɛn ca la ɣa̱c. Gua̱n ni kɛ diaal ni mɛ ca mɛ pan ca nɛn ɛ kɛn. Dhɔran kä Unity State. Nyin kɛ diaal ɛn te mɛ gua̱th ni kɛ diaal cɛ rɔɔdɛ jiɛc inɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ liŋ yɛn ɛ wee jɛn ɛ tɛkɛ dee mi ci dee jiɛɛn. Tɛkɛ dee mi ci dee wee kac raar rɛy lɔɔkä mi ca kulɛ ga̱a̱r rɛy ga̱a̱k kɛn kɛ rɛy la. Tɛkɛ dee mi ca dee gua̱a̱th kä ti te rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö kɛn bikɛ wäkä min te kä Bentiu. Min te kä Bentiu. Jɛn cɛ luɛk. An riɛm na palan. Kɛ ɣöö mi gɔaa na lat kɛ gaat kɔn. Mëë lar yɛ. Kä la nɛ ya lät yɛ ni ciaŋ kɔn i̱ den diaal kɔn ŋäc nɛ yɛ gɔaa ɣöö ko̱r mi ca gui̱r ji̱ kɛ gɔaa ni jɛn. Ko̱r nɛ mɛ te kɔn thi̱n ciɛ competition. Nɛ mɛ mi ci kɔn cuɔp mi ci pekdan cɛ tekdan kɛɛliw cɛ ka̱n. Canɛ ti thi̱n kɛ gua̱a̱m mi bäär kä canɛ cuuc canɛ dap gaat. Go̱rkɛ jɛ pucɛ kɛn wuni wä ba rɔ thöp kä kɛn ba thur. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱rä yɛn diaal läär ɛ ɣöö mi te rɛy dhɔaaran tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ci tension cɛ la ɣa̱c kɛn ɛ tin kä gua̱thnikiɛn diaal wec kɛn rɔɔdiɛn ɛnɛ. Gaat köör cikɛ ŋɛɛny. Okay. Gaat köör cikɛ ŋɛɛny. Gua̱th te bɛ ruɔm thi̱n ɛ Warap ɛmɛ wec jɛ. Ɛn dhɔr ɛnan ɛ wa biɛk piɛk ɛ ɣɔk kɛ kɛ nuur. Wec jɛ bi gaat köör ɛ cua̱th. Mi luɔ̱ni ɣöö bi ŋuani ni mi ca lät kä rɛy lɔkä kɛn. Bi ŋuani mi ca lät kä rɛy lɔkä kɛ jɛn cua̱th kɛ ni caarä kɛn. Kɛn kɛ wä geeni cua̱th kɛ ni caarä kɛn rɛk ti kɔn te rɛy caarä. So jɛn ɛ lar yɛ ɣöö mi te rɛy dhɔaaran kä Unity State mëë ca tuɔɔk pan kueer gua̱ndɔɔŋ. Ala kueer ŋuɔ̱n ɛmɛ jɛn ɛ jɛn gua̱a̱th jiɛc kɔn thi̱n kueer lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kueer ɛn lat jɔ̱ɔ̱r ɛmɛ jiɛc, mëë jiɛc na thi̱n dhɔr ɛ dap kɛ nyɛ guɛc thi̱n. Jɛn ɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n pan cärkɛ mëë tuɔɔk thar bi̱i̱kä. Kän tämɛ rɔy thokdanɛ. Cɛ te nhial ɛlɔ. Anytime soon dee kɔn mi di̱i̱t dee kɔn ɛ liŋ mi dee tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Unity State. La ni wi̱c jan ɛ gua̱n te diaal ɛ tɔ̱ kä bi Kuoth malä bɛ kɔn diaal gaŋ. A bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar täämɛ kä banɛ lɛ jiɛ ŋotdɛ kɛ mi bä yɛ nyɔk kɛ mi nöŋä yɛ tin kɔn ɛn la full update ba ka̱m raar cieŋ mi wɛ wa run kä yɛ. Jɛn ɛ kɔn ɛ guɔ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ Division 20 biba. Luaŋnɛ. Luaŋnɛ mi ki̱ni ŋä cop cop ŋä. Okay. Ruic kɛ kä ŋuanä kä tɛkɛ ti buɔ̱m buɔ̱m tɛkɛ thiecni da̱ŋ diɔ̱k ti ca thiec mi naan. Ci jiɔ mi naan ci ram mi naan thiec ŋä kä social media ci jiɔ bä ji̱ loc kä ci nɛn a di ni ci ŋä nyɔk kɛ mi ci ŋä inbox ci ŋä jiɔ meri cu thiec mi naan pä ruic. Ya thiec naan thiec kɛ duŋ lat naan a lät kɛ kɔn kä social media. Ci ŋä thiec wee jɛn puɔ̱nydɛ. In tämɛ tɛkɛ jɔw mi ci liŋ. Tɛ jɔw mi cia liŋ a wee tɛkɛ yio̱w ti wee kä ɣa̱c wee kä yio̱w ti wee kä White Army. So kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ wee nɔ thilɛ ɣɔw mi cɔal ɣa̱c wee kɛnɛ White Army. Okay. Ɛ duun nanɛ nɔmɔ kɔn diaal ɛ jɛ lat danɛ kɛɛl ɔ. Thiec nanɛ cia thiec lanɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ lat tekɛ kɔn i̱ wän. Thilɛ ŋa̱t kä a jɛn a kɛn i̱ te kɛɛl a lat kɛ nyin kiɛn kɛɛl. So jɛ ruac nan dee go̱r dee cup kä ji̱ nɔmɔ ji̱ ram nan ciŋ thiec. Ɣöö mi wi̱i̱ yio̱k wi̱i̱ kɛ wä ja̱. Sorry bä i̱ yɔt kä mi wi̱i̱ yio̱k mi wi̱i̱ kɛ wä ja̱. Wä kɛ ni a gua̱a̱ kɛɛl. Ŋäni banɛ lɛ jiɛ. Bye for now.